Miying tapiri basing kwai kudi makpo ahan waktada Piki channel photamina si khamina si channel sigi ngasisu odongi maruk kamesor mangangna Sayul kudingi nomajing namit kudingi thamjaba sayul gi rasi fall puduna laksabaga iroinana punamakpo taram noksari amadi koknono khurumjari ngasi puduna laksari batangkak asana ngasi April gi tang taruktagina lakadariba April gi tang tarani thoi fawbagi oiba sayul sigi rasi fall ni Nasigi rasi fall sida mausagum tangkak ani thokna thamjaba adugi manung channa ngasisu tang taruk tagina tang nipan fawbagi ama aduga lemhoriba tang mapan dagina tang tarani thoi fawbagi ama thamjaraga sayul gi rasi fall sida sayul sigi oina mahai masingi haksangi amadi pakhang lesabe singi kari kari fall eri habadu thamjaraga aduma miyam gada khamina bagi tanjadu lominasi Kudul tamjage ngasi April ki tang taruk tagina lakadariba April ki tang tarani thoi fawbagi oiba sayol sigi rasi fall aduga mausagumna mes rasi fall dagi haujare haraga mathang manaw naina adamak chattajaraga aroibada min rasi fall lokasaraga rasi fall tarani thoi si yamda kudul tamjagadabani kudul tamjage yeng taminasi Akwai papa tige channel subscribe to view please Fare मैं मधुदी हजिक राशिफल हौजरगे अहान बसी मेष राशिफल हेक्ता लोकसगे अहान मतंग की तांग तरुक तगिना तांग निपान फौबगी मनुंगदा सेल मखोंग पानगनी हाबेदी सेल खर चतगनी हाबेनी वकल यामना खनगनी मथा यामना सागनी मथौसु यामना चिनगनी तुंगी थबक की प्लान तौबो ngamgani सुबो नोमदी अदुम कानागनी लेखाई की थबक थोरम यामना यामबा aduga lamda chatu thoina kaidaba matam oigadori lemhori batang mapandagina tang tarani thoi fawbagi manungsida fam hongjin khradi laigani aduga sana konabagi thabak mingchat fangani mahai gi oina akaiba thoina leite aduga pakhang le sabi singi oina di haina singagani ani subada bris rasi follow ko sage ahan matangka kitang taruk tagina nipan fawbagi manungsida fam hongbo hongjin tawgani lamda chatkani anubu maruk fangani sel makhong pangani anduna leraka sel su fangani aduga lemhori batang mapandagina tang tarani thoi fawbagi manungsida tabakki anubu pawtagani wano masakri thangani tungi sei tawbo mingchat fangani tungi tabakki plan tawgani mahigi oinadi akaiba leite pakhang le sabe singi oinadi tungnagani Mithun rasi fall gi oina tang taruk tagi tang nipan fawbagi ahanba tangkaki manungsida lamda chatkani anauba mari mata unagani tungi thabaki plan tawgani sel makhong pangani lemhori batang mapandagina tang tarani thoi fawbagi manungsida potsai lepsen mangamgani migi upai tawgani mahai gi oinadi ningba thangba watli aduga pakhang le sabe singi oinadi luhongani Karkat rasi fall gi oina tang taruk tagini plan fawbagi manungda anuba pawtagani tika tawba kanagani aduga tungi thabakki plan tawgani anubu maruk mapang pangbani lamda chatkani aduga lemhori batang mapandagina tarani thoi fawbagi manungsida sanaw khanabagi thabak taming chat fangani wanu medi sakri khra thangani karba tawrabadi kanagani aduga migi upai tawgani mahai gi oinadi akaiba leite pakhang le sabe singi oinadi aina singagani singha rasi fall gi tang taruk tagina nipan fawbagi manungda sel makhong pali mathau chingani subo no makanagani anubu maruk phangani lemhori batang mapandagina tarani thoi fawbagi manungsida tungi anubu plan tawgani lamda chatpa kaide karbar tawba saukhatli Lairik iba phong ba tawgani pakhang le sabe singi oinadi nagani mathangda kanne rasi fall kudol tamjage kanne rasi fall gi oina tang taruk tagina nipan fawbagi ahan batangka ki manungsida tabak thoromda sel chatkani anubu maruk fangani mathau chingani lemhori batang mapandagina tang tarani thoi fawbagi ani suba tangkak sidadi sel yamna machit kharap fangjaba matam oigadori aduga tusin madagi famungda layu haibusu lay miga ungruba kanaroi yeknaba yamakani
sana khanabagi thabakta mingchat fangani mahai gi oina di ning mathungde pakhang lesabe singi oina di muknagani mathangda tularasi fol gi tang taruk gi nanipan phawbagi tangkak sida pamdaba marupna sel pukhiba kanadaba thabakta matam manghanba mathok chinba thugdok yamba sel makhong panba igani lemori butang mapandagi na tarani thoi fawbagi manung sida fom hongdo hongjin tawba lamda satba wano masagri thangba sawningba ningba tungdaba karbar tawba kanaba watba oiba matamni mahigi oinadi akaiba leite aduka pakhang lesabe singi oinadi thungnagani sumna mathang se basic amuk khudol tamjage basic ki oina tang taruk tagi nipan phawbagi tangkak sida ko yamna ngaugan ba matamni sel gi maramdagi aduga anuba posai lepsin gani laifam hongba fam hongba tawgani naramaga mari lena ba thabak tapukning sangani lemhori butang mapandagi tarani thoi fawbagi manung sida anuba marup fangani karbar tawba kana buwatkani wano masakri thangani imung manung wa fongnaba pau fongnaba watpa matamni mahi gi oinadi amna tapna chatpa matamni aduga pakhang de sabi singi oinadi thungnagani mathangsi dhanu rasi fol gi oina tang taruk tagi nipan phawbagi manung sida fam hongdo hongjin tawba matam lei mari mata sawgani saksa haijanagba yamna tawgangani memori batang mapandagi na tarani thoi phawbagi manung sida lamda satpa kaidaba sel masit kangjaba karbar sokot saba duga laitin gi tabak tapukning sangjaba matamni mina chanbiba matamdi oi thika tawbu singisu yam kana jagani aduga wanomba adumuk mai pakpa matamni mahai gi oinadi akaiba leitaba matam oi pakhang lesabe singi oinadi luhongani mathangji makar rasi fol tamjage makar rasi fol gi oina tang taruk tagina nipan phawbagi manung sida mathau yamna sinba thogdok yamba ningbaga thabakka tawthorakpaga phangbaga manadaba matamni imung manung jo wakhal tinaroi laitin gi thabakta pukning changba ngamde lemhori batang mapandagi na tarani thoi phawbagi manung sida lamda chatkani anoba paw tagani tunggi thabakki plan tawgani mari mata tunglagani laikai gi thabakta matam mangani mahai gi oinadi ningba thungde aduga pakhang lesabe singi oinadi luhongani Kumbha rasi fol gi oina ahanba tangkak ki tang taruk tagina nipan phawbagi manung sida anoba paw tagani tika tawba kanagani karbar chokhatli wano mamai fakani anoba marup fangani pamdaba marupna sel ubikigani tang mapandagi tarani thoi phawbagi manung sida lamda satpa kaidaba fam hongdo hongjin tawba kut sagi thabakta sel fangani lairik fongani mahai gi oinadi kaide pakhang lesabe singi oinadi paw fawdoknai aroibada tamjariba rasi fol sigi aroibase miyamna ngainariba mina rasi fol aduni mina rasi fol gi ahanma tangkak ki tang taruk tagina nipan phawbagi manung sida fam hongdo hongjin kha tawba matamni wakhal nuaigani anuba paw tagani aduga tang mapandagi tarani thoi phawbagi ani suba tangkak sida lamda satpa kaidaba pungi sei tawba kanaba laitin gi thabakta pukning sangba aduga thika tawbu singju sel phangjaba matam oigadori sa san gi karbar da sel kanaba khitang watkani mahai gi oinadi thoina akaiba leite aduga pakhang lesabe singi oinadi haina singnaba matamni asumna satliba chayol sigi habadi ngasi dagi horiba ngasi tang taruk tagina lakadoriba tang tarani thoi phawbagi oiba chayol sida adom dongi rasi singta kari kari phol leiri habado khudol tamjabagi tangkak asi matang aswaida tension janabagi tanjadu yorokle loiba phawba tabiba madi miyeng tabibagi damak ngamkhai letana amuka sona thagasaba phongdokjari punumakku amuka sona khurumjari kanglei pakna yaifare